Ssefraḥen merra warrac-agi i d-tettwalim, i d-yekkan deg wahil unadi neɣ la prospection ileɛɛaben i texdem terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel neɣ la JSK. Bɣan akk JSK, bɣan akk ad leɛben JSK, ḥemmlen merra JSK akken tt-nḥemmel merra, u cebḥit merra ad ten-iḥrez Rebbi. Ddut-d ad sen-id-nsel imi ten-nesteqsa. Bon, isem-ik keččini? Mukadem Ɛacur. D acu tebɣiḍ ad tleɛbeḍ, anwa numru? 10. 10. I kečči? Ṣaḥa Mzindi. Ih, d acu ara tleɛbeḍ? 11. 11. I kečči? Ɛid Muḥend Saɛid Musa. Ih, d acu ara tebɣiḍ ad tleɛbeḍ? I kečči? Ih, d acu ara tleɛbeḍ? 10. 10. Isem-ik? Beni Sami. Ih, d acu tebɣiḍ ad tleɛbeḍ? 10. 10. I kečči? Mehdi Belɛid. D acu tebɣiḍ ad tleɛbeḍ? 8. I kečči? Nṭasi Muḥemmed. D acu tebɣiḍ ad tleɛbeḍ? 7. I kečči? Midini Nasi. Ih, d acu ara tleɛbeḍ? 9. 9, ha? Avant-centre, ha? Acebbaḥ Walid, ad leɛbeɣ am Burṭif, am Burṭif. D acu-t? Ah. Gardien de but. I kečči? Lḥwiti Ǧamal, 30. D acu ara tleɛbeḍ? Le 11. Malek Ɛesman. Ah, très bien. I kečči? 7, Ryan Bel. Ih, d acu ara tleɛbeḍ? 7. Le 7. I kečči? Zayanis, leɛbeɣ 10. 10. Ay, ay, très bien. I kečči? Isem-ik? Berkan. Ih, d acu ara tleɛbeḍ? 7. I kečči? Ha? Ɛeggeḍ cwiya. Ih, d acu ara tleɛbeḍ? 10. 9. 7. Ur selleɣ ara mliḥ, d amɣar, ɛeggeḍ cwiya. Ur tṣelḥ ara. Kečči, isem-ik, isem-ik? Amir. Ih, hada, non, txemma internet, tettwaliḍ internet. YouTube. YouTube, voilà. A ccix, wagi d YouTube ara taruḍ. JSK a ccix, ad kecmeɣ ad ferreǧ. Amek? Ad ferreǧeɣ. Bien sûr, ad teqqim, ad teqqim akka, yemma, d asma ara tamɣureḍ. Mbeɛd ad d-tuɣaleḍ. Ad d-tiniḍ merci. Ha? Ass-a akka tameddit ad taruḍ. JSK lɛam lǧay telha. Ah oui, hein? Ah, telha lɛam lǧay. Acuɣef? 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 Ah oui, hein? Ah oui. Anwa i d-wwin d lɛali? Anwa i d-wwin d lɛali? Ṣalḥin, yelha. Yak, nitni Belɛebbas. Oui. I kunwi tebɣam ad tleɛbem akk JSK, yak? D acu isem-ik? Yasin. D acu tebɣiḍ ad tleɛbeḍ JSK? D acu tebɣiḍ ad tleɛbeḍ? Gardien. I kečči? D acu tebɣiḍ ad tleɛbeḍ? Attaquant. Acḥal n numru? Acḥal n numru? 9, ini-d, ur teṣluḥ ara, isem-ik? Asirem. Ha? Asirem. Acḥal n numru ara tleɛbeḍ? 11, 10, 9. Lmuhim ad tleɛbeḍ JSK. U xlaṣ, hadi hiya. I kunwi? Isem-ik? Bumeɛla Sami. Ih, d acu tebɣiḍ ad tleɛbeḍ? 7. Ih, i kunwi akkit? Nufal Fuad. Ih, acu tebɣiḍ ad tleɛbeḍ? Attaquant, 7. Akka teqqim i ttarix. Alors, ad d-tinim ismawen-nwen, ad d-uxemmem akken i axir. Aya, asma tamɣureḍ, grand, ayen ad as-tiniḍ, ata la vidéo, asmi lliɣ d amecṭuḥ. Ih, d acu tebɣiḍ ad tleɛbeḍ? Chamak, Chamak Amin. Très bien. I kunwi? Chamak Amin. Isem-ik? Busan Mamdar. D acu tebɣiḍ ad tleɛbeḍ? 6. I kečči? Maintenant, je dois avoir 5. Acḥal ay tebɣiḍ ad tleɛbeḍ? 5. Ɛeggeḍ kra, ɛeggeḍ kra. Ur d-nsell ara mulac. I kečči? Isem-ik? Isem-iw Irmal Yasin. Bɣiɣ ad leɛbeɣ ɣer JSK 2. 2. Défenseur. Défenseur latéral, neɣ amek i s-qqaren? Très bien. Ça va, inchallah, ad tenǧeḥem akk. Ma nekfu wagi, nuɣal 3 2. 8 7, 8 7, 3 2. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.